Phung kesang zorawa nong ni bagai video tujak eba nong ni bagai khatijak video ketal omo hingke chini dogan eba chini parani dogan hingke aun bagai ang tini video khaimani karan wngkha tini wngkha 12 February hingke 12 February tamo wngkha tini hingkai strike day wngkha strike tang bagai strike wngkha hingke chini tipra samani bagai Roman script no sanani bagai strike marikha tang bagai strike eba Roman script mar sanai amoni hingke tabuk chini next generation eba tabuk class 10 class 12 rok bongni exam wngmani nai tongo March ni 1 tariko afro chini Kokborok eba chini Roman script no singani bagai jotto student eba chini jotto chini tiprani sinai nungai rok borok omo decision eba Roman script ni decision no borok khabai khokbai omo deske pano chung Roman script nango eba chung Roman script maya hingke chini next generation ni bagai kuno khlaina krei am bagai tini 12 February strike marikha hingke o strike rimani Roman script mano maya noro comment box to comment khai di tai norok nongni opinion bo khai di tai ani opinion hingke an bekhabo wansungma hingke tini 12 February Roman script manai de ang to ani opinion hingke Manai o saptani eba o weekly oro tong sijak no solution no rest sini eba our language our right omo chini kokthai chini kokna nangnai hini sijak omo anyhow chini Roman script manino manai ang khakhawo an bukhawo manai kubui tai nongni janija mani mano suri baidi Roman script manai nei ang to suri nai kaitorno tai norok je mani mano suri baidi gai tam sanai phung kesang jorao ketal video ni bagai tumani bagai norok je kokthai kok samani no ani sama tonghai hingtiba like khlai di tei comment khlai di tai chaya tonghai nakajai norok tamo kokthai no sanani saimano comment no gai tin bagam sungno o jora ketal eba o jora kaham kaitodi uise mano kaitodi akimanya o phung kesang jorao hingke tin bagai amsungno tai ketal video o tunani bagai ang nongni chesta khainai norok ano support simi khlai tongi amsungno tin bagai jotono hambai।